¿Te levantas con dolor de mandíbula, cabeza o incluso cuello? A mí personalmente me pasa lo mismo y te voy a explicar el por qué. Puede que estés apretando o rechinando los dientes y no lo sabes. El estrés del trabajo, la tensión acumulada y hasta el mal descanso hacen que muchas personas pasen la noche apretando sus dientes o rechinándolos. Esto se conoce como el bruxismo. Es importante identificarlo a tiempo porque puede provocar fracturas dentales, dolor de cabeza, contracturas musculares e incluso insomnio. La solución es siempre personalizada en cada caso. Contamos con férulas de descarga que absorben la tensión, ajuste en la mordida e incluso apoyo de otros especialistas como un fisioterapeuta o un cirujano maxilofacial. Si te suena todo esto, no tienes que vivir con dolor ni seguir desgastando tus dientes sin saberlo. Podemos ayudarte a ponerle freno.